ya, patin çıkıyor çıkmıyor. Ha, herkes gitti, bana kaldı burası. Pati çekiyor ya, aşağı kadar kaydırın, bir daha vurdum, burada takılıyor. Nasıl? Kafadan var mı? Yok. Çalıştır abi. Ha? Bizde değil mi? Bizde. Tamam ver. Bir, iki, üç, hızlı mı? Geç beni istiyorsan. Geçebiliyor musun? Değer ya. Bekle bekle. Bekle çıkarsın zaten. Diğer geç abi. Hepiniz çıktınız, kaymak yolu bana bıraktınız. Arkandaydım. Ha? Ya bir takıldı, hafif zorlarken siz çıktınız işte. Evet işte takıldı. En aşağı kadar kaydırdım. En aşağı kadar kaydırdım, bir daha vurdum da yine aynı yere takılıyor. Ha? Hayır, arkadan